Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Ez şima yew bi yew ra zaf selam kena. Pîlanê xwu ra hurmet, qijonê ma, doman û tutanê ma ra zî heskerdoxê xwu erşawena. Bi ini zono şîrin, zonê zazakî, zonê mayê ma, zonê mayê xwu. Ez derg mekirî, şima rê honcî kitabê xwu Eşqê Xwuserî ra ju, yew, şîr biwanê. Nameyê şîr Ti Sera Şîya. Ti sera şîya? Ez her ca di geyreya eya rindê tu. Mi nê koy û nê zî deşt verdayî. Mi nê bacar verdayî û nê zî sûk. Ez kuçe kuçe geyreya la mi çi ca di tu nidî. Ti sera şîya? Ez wertê meshef de gêreya tu. Ez defteranê şarî de gêreya tu. Ez zona ke umud û hêvî nemê serkotiş o û merdim bê xeyalan zî nêcuyeno. Ez hima zî nefes gina semêdê tu ya. Ez boyê tu ya weş ancina ina zerrê xo. Qisurê mi manê ci, ez bîya ti û ez her tim kena ceng û lejê tu. Qisurê mi manê ci, ez bîya ti û ez her tim kena ceng û lejê tu. Ti sera şîya? Ez tu rê telefon kena bêfayde yo. Ez tu rê mesaj nusena ti nêvînena. Ez kamcîn adres ra nameyê tu, tu rê name binusî? Herd û asmîn bîyo kerr û ez zî bîya kor. Herd û asmîn bîyo kor û ez zî bîya kor. Ez bina dexîlê tu, ti pîya bê, ti pîya. Ez kuna tu leyk, de ana meke bê. Bo kutikê şarî serê suleyê ma di lawênî bê. Ti mi rê meştê, ti mêrî meştê şar zî ma ser o laweno bê. Ti mêrî meştê sibayê şar zî ma ser laweno bê. Macîr cîran vano meke, ana meke. Menişe astorê şarî, bê ma pîya bê têhet, hindî bes nîyo. Menişo astorê şarî, bê ma bê pêhet, têhet, hindî bes nîyo. Bê ma pîya, bê ma pîya cayê yewbînana, bê ma pîya bê cayê yewbînana, hinî bes o, bes o, bes o û bes o. Bê ma pîya bê cayê jewbînana, bes o, bes o, hindî bes o. Hurmet kena.